Yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Chyum laika hte rau, Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta, ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 35, daw kaji 1 kaw na 28, Dawi a matu. Yehowa e, ngai hpe ndang kalang hkat ai ni hte nang ndang kalang hkat u. Ngai hpe hpyen gasat ai ni hte hpyen gasat u. N-gang kaling hte n-gang galu la nna, ngai hpe karum na rawt u. Ri mung dawn nna, ngai hpe hkan shachyut ai ni a lam pat kau u. Na a hkye hkrang la ai lam ngai rai nga nngai, nga nna nye a myit masin hpe tsun u. Nye a asak hpe tam ai ni kaya kahpa hkrum nna myi man sum mu ga, ngai hpe hkala kau na maw ai ni kanut wa nna mak mat ai hkrum mu ga. Nbung e poi mat ai mahkaw zawn shanhte rai mu ga. Yehowa a lamu kasa mung shanhte hpe ye kau mu ga. Shanhte a lam nsin sin nna manyen nga u ga, Yehowa a lamu kasa mung shanhte hpe hkan shachyut mu ga. Mara n nga ai myi shanhte nye a matu mahkam up da nna, mara n nga ai myi nye a asak a matu nhkun htu ma ai. N dum shami e, shi hten mat u ga, shi up da ai mahkam hta shi dai lu u ga, dai hta e rung rai u ga. Shing rai, nye a myit masin Yehowa hta kabu nga nna, shi a hkye hkrang la ai lam hta sharawng awng nga na li ai. Yehowa e, nang zawn kadai rai nga a hka? Nni nkri hkrum ai wa hpe, shi hta n-gun grau ja ai wa kaw na, nni nkri hkrum ai wa hte matsan mayan wa hpe, zingri zingrat ai wa kaw na nang mawai la nga ndai, nga nna nye a n rut n ra nlang hte gaw tsun nga mara ai. N hkru ai sakse ni rawt ma ai, ngai n chye ai lam shanhte ngai hpe san ma ai. Shanhte kaja ai hpe n kaja ai hte htang ma ai, nye a myit masin garut nga li ai. Ngai chyawm gaw, shanhte machyi nga ma yang, lachyit nba bu hpun nna, lusha gam ai hte myit gawng run nga nngai. Ngai akyu hpyi ai ga, nye a sinda e ahtu nga li ai. Jinghku hte hpunau a matu zawn ngai yawn hkawm nga nna, kanu a majaw sharung sharawt ai wa zawn, yawn palawng hte ngai garen hkawm nga nngai. Rai timung, ngai kataw yang, shanhte kabu nna hpawng ma ai. N hkaw ai ni hte ngai n chye ai ni, nye a man e hpawng nga ma ai. Shanhte asawng asang re ai n sim ma ai. Shat hpraw madoi ai ni hte rau, shanhte ngai hpe wa utik mi ai. Madu e, katen du hkra nang ayu nga na n ta? Shanhte a jahten ai hta na nye a myit masin hpe, hkanghkyi ni kaw na nye a asak shingtai hpe shaw la ya e. Shaloi shawa hpawng kaba e, ngai nang hpe shakawn na nngai, masha law law a ka-ang e, nang hpe kungdawn na nngai. Masu ai lam hkan nna ngai hpe gumlau ai ni n kabu lu mu ga, mara n nga ai myi, ngai hpe n dawng ai ni myit gunglau n rai lu mu ga. Kaning rai nme law, shanhte ngwipyaw ai ga n tsun nna, dai mung e amu sha nga nga ai ni hpe hkalem ai hku maw ma ai. Shanhte ngai hpe n-gup mahka nga nna, da da, anhte a myi hte mu lu sagaw ai, nga ma ai. Yehowa e, nang mu nga ndai, atsin sha hkum nga et. Madu e, ngai hte tsan tsan hkum nga et. Nye a Karai Kasang hte Madu e, ngai hpe tara dara na hte, ngai hpe jayang ya na nga, na hkum hpe jasu nna rawt u. Nye a Karai Wa Yehowa e, na a dinghpring ai hte ngai hpe tara dara ya e. Shanhte mung nye a lam n kabu lu mu ga. Ara, anhte ra ai hku rai sai, nga nna shanhte a kraw e n tsun lu mu ga. Anhte shi hpe mayu kau sagaw ai, n nga lu mu ga. Ngai ru tsang hkrum ai majaw kabu ai ni, kaya kahpa hkrum nna mak mat mu ga. Nye a jaw e, tinang hkum hpe shagrau ai ni, kaya kahpa hte myi man sum ai, dagrup nga mu ga. Nye a dingman ai lam tsawra ai ni chyawm gaw, kabu jahtau nna sharawng awng nga mu ga. Shi ali ama a ngwipyaw na lam yaw ya ai Yehowa gaw galu kaba nga u ga, nga nna shanhte tut tut a tsun nga mu ga. Nye a shinglet, na a dinghpring ai lam hte, nang hpe shakawn kungdawn ai lam, shani tup a tsun na li ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.